Са кьадар йикъар алатайла, Иса Кефернагьумдиз хтана. Ам кӀвале авайдакай вири шегьердиз ван хьана. Гьасятда кӀвал инсанрай ацӀана, ракӀаривни чка гумукьнач. Исади абурал Аллагьдин гаф агакьариз хьана. Адан патав са кьадар инсанар атана. Абурукай кьуд касди фалуж янавай сад гъана. Гзаф инсанар хьуниз килигна, Исадин мукьув агатдай мумкинвал тахьайла, мес кьунвайбуру Иса авай кӀвалин къавай тӀеквен акъудна, гьанай азарди кьунвайди агъуз авудна. Исади абурун иман акурла, фалуж янавайдаз лагьана: Ви гунагьрилай гъил къахчунва, чан хва. Анал тавратдаррикайни са бязибур ацукьнавай. Ада аси ихтилатар вучиз ийизва? Фикирна абуру. Тек са Аллагьдилай гъейри, гунагьрилай гъил нивай къахчуз жеда? Абуру ихьтин фикирар ийизвайди Исадин рикӀиз аян хьана. Вучиз куьне куь рикӀера а фикирар тунва? — лагьана ада абуруз. Фалужди янавайдаз вуч лугьун регьят я? Ви гунагьрилай гъил къахчунва лугьудани, я тахьайтӀа къарагъ, месни къахчуна ахлад? Амма виридан гунагьрилай гъил къахчудай ихтияр Инсандин Хцихъ авайди квез чир хьун патал, за фалужди янавайдаз лугьузва: къарагъ, жуван месни къахчуна кӀвализ ахлад. Ам гьасятда къарагъна, вичин месни къахчуна, виридан виликай тӀуз хъфена. Анал алайбур вири мягьтел хьана. Ихьтин кар чаз садрани акурди тушир, — лугьузвай абуру Аллагьдиз шукур ийиз.